Kāti, kia whakawhiti ake tātou ki te whakahāngai, ā, whakahāngai atu i ō tātou taringa whakarongo ki a Huhana Lyndon o Ngā Kākāriki ināianei tēnei o ngā tuahine kua hono mai nei ki te karere. Huhana, e mihi atu ana ki a koe, tēnā koe. Tēnā koe e te tungāne, otirā tēnā koutou katoa. E hoa, kātahi anō ka mātakitaki i te pūrongo a Cruz Tangirā mō te pētihana i tukua ki te Whare Pāremata i te rā nei. I kite au ko koe tētahi i reira ki te kapo ake i te pētihana nei. He pēhea nei te nui o te pānga o taua pētihana ki ngā wawata mō te hauora Māori? Ā, e tika ana tēnei petihana, ā, mai te hāpori, anō te iwi Māori, anō ngā ratonga hauora Māori hoki. Kō atu i te 18,000 tāngata i haina i tēnei petihana, nō reira, kei reira tonu, kei roto i te hāpori, kei roto i te iwi, te hiahia kia whakatūhia anō Te Aka Whaiora. Me te koa o te ngākau neha, o tāua ngākau kei te whawhai tonu ētahi o tātou kia ora tonu a Te Aka Whaiora. E hoa, ko te kaupapa tuarua hei kōrero mā tāua ko ngā tatauranga tōrangapū o te wā, arā kātahi anō ērā tatauranga tōrangapū ka puta i te reo tātaki nei o Aotearoa, otirā i te rōpū Verian. Hei tā aua tatauranga kua heke iho te tautoko ki ngā kākāriki, ki a koutou o ngā kākāriki, arā, i te 2% ki te 11%, kei te māharahara rānei koe ki tērā hekenga o te tautoko ki a koutou? Ā, ko tētahi mea nui ko te omanga roa. Kia manawaroa te rōpū kākāriki, kei reira tonu ngā mahi ki roto i te hāpori, anō ki roto i tēnei whare pāremata, ā, ki te kawe i ngā kaupapa ā-iwi Māori nei, ā-hāpori ki runga i tēnei kāwanatanga e kaha tūkino tonu ana a i ngā hiahia me ngā wawata o te Māori. Nō reira ko te aronga o te Rōpū Kākāriki ā, mō ērā momo take, hāunga anō ā, ngā kaute o tēnei, ā, tēnei ā, putanga ināianei. Nō reira, āe, e tika ana, ā, me tirotiro, me whakarongo, engari, ā, ko te mahi ki roto i te whare, ki roto i te hāpori tonu. E kōrero ana koe mō tā koutou tohe, mō tā koutou pakanga ki te kāwanatanga me tā rātou patu i te Māori, tā rātou tūkino i te Māori, engari he ai ki ngā tatauranga nei, kāre anō te tautoko ki te kāwanatanga nei kia paku heke, kia paku piki rānei, arā, e mau tonu ana, ahakoa te tini o ā rātou kaupapa patu i a Ngāi Tātou te Māori. Kei te māharahara rānei koe ki tērā, arā, kāre anō te tautoko kia heke ahakoa te haukerekere a te kāwanatanga i te Māori? Āe, ko te tuamata whānui tērā ki roto i te hāpori puta noa, engari ki roto i ētahi atu rangahau, ngā tatauranga e kitea ana a te hāpori e whakahē ana i ngā mahi o te kāwanatanga a ki runga i te iwi Māori. Nō reira e whakapono ana au ki roto i taku iwi, anō ki roto i te hāpori ētahi e āwangawanga nui nei mō ngā mahi o tēnei kāwanatanga. Ka pērā ngā kōrero ki runga i a Tūrangawaewae. Nō reira, e tika ana me tohe tonu, me whawhai tonu mō ngā take Māori te tika. E koa ana i kōrero koe mō ngā kōrero i puta ake i runga i te marae o Tūrangawaewae, i te mea i reira koe, i reira koutou o ngā kākāriki e whakarongo ana ki ngā kōrero a tēnā pūkōrero, a tēnā pūkōrero, tēnā i pēhea ō whakaaro ki te wairua o ngā kōrero, ki te āhua o te whakatakoto i ngā kōrero i runga i te marae i te Koroneihana inanahi? Āe, patere pai ngā tohe ki te Pirimia otirā ki te Kāwanatanga ki runga i a Tūrangawaewae, me taku mihi nui ki te iwi kāinga o Tainui, anō ki tō tātou Kīngi a Tūheitia mō tōna Koroneihana 18 tonu. Ā, ki runga i te marae, ā, ko te tohe nui e pā ana ki te rangatiratanga, anō ki te mahi tahi ki te Māori. Me whakarongo tēnei Kāwanatanga ki ngā tangi, ki ngā nawe o te iwi Māori, ki runga i te marae, ki roto i te hāpori, anō ki roto i te huihuinga mō ngā kaihautū heamana ā-iwi tonu. Nō reira koia tētahi o ngā kupu kōrero i rongo ahau, ā, me ngā kupu akiaki tonu, ā, me mahi tahi ki te Māori. He aha te rautaki mō te mahi tahi? Ā, i ētahi wā e kitea ana ka tango ake i ngā kupu a Te Tiriti o Waitangi ki roto i te ture, engari inanahi i rongo ana ai, ā, mō tērā o ngā pire, ā, mō ngā mātāpono Tiriti nei, Ā, ka patua rātou i te pānuitanga tuatahi. Nō reira, tāria te wā ka kite, ā, ina pono ahau, anō te iwi Māori ki ērā o ngā kōrero i hora ki mua i a te Kīngi, otirā a Tainui waka. Mm-hmm. Ka pai, ka pai ēnā kōrero. Me te mihi tonu ake ki a koutou o ngā kākāriki, rawe te tū a Te Ānau i runga i te marae, te tū anō hoki a te kaiārahi a Chloe Swarbrick. Nō reira, ka mihi ki a koutou o ngā kākāriki i tae ā-rōpū kotahi ki runga i te marae o Tūrangawaewae inanahi. E hoa, i a au e whakariterite ana ki te kōrero ki a koe i te ahiahi nei, ka kite au i ngā kōrero kātahi anō ka puta I a Darlene Tana, tētahi o ngā kākāriki o mua, e kī ana e kore rawa ia e wehe i te whare pāremata. Nō reira, ka aha koutou, ngā kākāriki i āianei? Āe, ā te kotahi a Tīhema, ka tū tētahi hui mō ngā mema, otirā ngā peka o Te Rōpū Kākāriki puta i Aotearoa nei ki te whakatau mehemea Ka tīmata, ā, ka tono, ā, mō tērā pire, ā, mō Darlene Tana te take, ā, nō reira kei te wānanga tonu ngā peka, ā, kei reira ahau hei kaikōrero ki a rātou, he wahine Māori ahau, ā, nō te kāinga tonu ahau, e kitea ana i ētahi o ngā āwangawanga, māku e whakamārama. Nō reira, koia pū wētahi o aku mahi ināianei, and tāria te wā ka kite i te kotahi a Tīhema te otinga. Ka pai. He wahine kōrero whenua koe Huhana, he wahine kōrero whenua. Me te mihi nui ki a koe i tō, i tō manawa māhaki ki te whakautu i tēnā pātai whakamutunga. E mōhio ana au he, he kaupapa uaua tēnā. Hoi anō, e mihi ana ki a koe, Huhana, tēnā koe i tō whakawātea i a koe me ēnei kōrero katoa kua oti nei i a koe te whakatakoto hei whakaarotanga mā te marea mātakitaki i te karere. Tēnā koe. E mihi nui ana. Kia ora.